Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, muda sai negosiante sira iha Lecidere ba fali iha merkadu Manleuana. Atividade eviksaun negosiante Lecidere ne'e realiza iha sesta-feira, loron 16 fulan Agostu, tinan 2024, iha Lecidere, Dili. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano dos Santos Brites Dias, afirma, antes ne'e SEATOU aviza ona ba negosiante sira ne'ebé durante ne'e fa'an iha Lecidere, molok muda sira ba merkadu Manleuana. Husi totál negosiante 71 ne'ebé fa'an iha Lecidere ne'e, na'in 35 maka bá fa'an iha merkadu Manleuana, enkuantu restu ne'e deside fila bá fa'an iha sira-nia hela fatin. Governante ne'e rekoñese, maske espasu merkadu Manleuana la sufisiente ona atu akumula negosiante sira-ne'e, maibé governu prepara ona fatin iha merkadu nia kotuk, rai ho hektare 2, hodi fasilita vendedór sira bele fa'an sira-nia produtu. Malu rona-na'in sira hotu, haree-na'in sira hotu. Ohin atividade muda negosiante sira-ne'e, atividade no, atividade ida ke tinan ida nia laran ona, ekipa konjunta ne'ebé maka lidera husi SEATOU, servisu sidade Dili. Tanba ne'e, semana kotuk, ita mai fó avizu ona, fó hanoin ona ba ita-nia maluk vendedór sira-ne'e, no mós peskadór sira-ne'e, atu prepara an, loron ida ohin ne'e, ita prepara ona fatin merkadu Manleu, para negosiante sira ne'ebé mak prontu ona para bá merkadu Manleu, númeru 2, sira ohin ne'e, peskadór sira, ita ró sira, tero sira ne'e, ita muda hotu ba iha suku Bidau Santana nian. Ró sira dori ba parak lá, ba tau ankor iha tasi laran. Tenke ba hotu lá. Para fatin ida, largu ida, jardín ida ne'e, husi livre, para atu nune'e, jestaun merkadu, bele halo nia servisu ne'e. Mós, ekipa sira bele tau seguransa ne'e para atu bele evita problema iha fatin. Merkadu Manleuana ne'e, ida númeru 1, ke eziste antigu ne'e, ne'e la todu, fatin la todu. Maibé, governu prepara hela fatin ba iha rai ida iha kotuk. Kuaze 2 hectares ne'e, agora vendedór sira prepara tama ona iha ne'ebá. Ohin ne'e, husi fatin ida-ne'e, tenke bá ona iha ne'ebá. Depois, ne'e sira seluk iha Leloi, Kampung Baru, Moro, Katarada, sira mós sei muda ba hotu ba. Para ne'e, vendedór sira tenke fatin ida para fasil para jestaun merkadu bele halo. Primeiramente, sira tenke prepara sira-nia kondisaun lá. Ita governu prepara hela rai, ita bá, ne'e rai Estadu nian, sira bá prepara, sira lori sira-nia barraka, lona sira-ne'e, sira-nia tenda sira-ne'e, sira bá harii rasik lá. Ne'e hodi ne'e, governu prepara konstrusaun ba merkadu ne'ebá, para ba futuru, sira bele halo negósiu di'ak liu. I agora, entaun, sira tahan lai ba. Governu sei la hook sira iha ne'ebá. Mate iha ne'ebá. Para ne'e ita bele fasil atu kontrola. Jadi, vendedór sira. Iha merkadu ne'e, iha largu ne'e, governu la iha osan para kompensa vendedór sira tuur iha base. Sira fa'an provizóriu, ita mós ohin, ita mai muda sira. Ba hotu iha. La iha kompensasaun. SEATOU la iha osan. SEATOU só iha maka lei ida sobu hadi'a, la koopera, la kumpre, dezobediénsia, SEATOU prega multa. 71 vendedores. 71 ba Manleuana. Lae, 35 ba iha ne'ebá, restu lakohi ba iha ne'ebá, sira fila ba sira-nia. Ne'e sira-nia problema. Ita kuandu muda, muda. Kuandu mai kontinua ne'e, ita kaer tomak, ese é problema. Multa i sasán ita prende. Konforme sira kona-ba ninia multa ne'e, iha regra sira ne'ebá, ita prega multa. Ita, iha fatin ba merkadu. Iha ne'e ita bá dona, fatin ida-ne'e, fatin sagradu. Para ema hotu, para mai vizita iha, ita-nia fatin, estátua Nossa Senhora. Para labele halo dois iha ne'e, ita sira-ne'e, ita tinan kotuk ona, ita muda ona ba merkadu Taibesi. Iha ne'e ita bá dona, labele fa'an ikan iha ne'e, i fakar bee, ikan bee nia alkatraun. Ne'e kria ambiente la di'ak ba ita. Ita-nia intensaun muda sai husi ne'e, atu fó imajen ida di'ak ba ita-nia fatin ida-ne'e. Para ema hotu-hotu liu husi ne'e karik, ema bele sente katak anin tasi ne'e mai ne'e di'ak, ema bele tuur ne'e, ema bele hola anin ba di'ak, ema bele halo refreshing ne'e di'ak, para ema bele goza fatin ne'e. I Tanba ita muda iha ne'e ne'e, razaun ne'e fatin ne'e sai hela problema. Maluk sira rona informasaun husi seguransa sira mós hatene katak fatin ne'e fatin problemátiku. Mai baku malu iha ne'e, tuku malu iha ne'e, kria tan problema sira seluk barbarak iha ne'e, tanba ne'e ita husu para sira mós komprende. Tenke muda ba fatin ne'ebé mak seguru. Entaun tenke halo fatin ne'ebé mak seguru. Negosiante sira ne'ebé seitou muda ba merkadu Manleuana ne'e mai husi Elemloi, Kampung Baru, Comoro husi fatin seluk tan. Enkuantu negosiante Jardín Lecidere, Eltelvina Soares dehan, sira prontu koopera ho governu, maibé governu tenke kria kondisaun ne'ebé dignu no seguru ba sira. Mai, haruka maun sira lori mai tau iha estrada para atu tula ba Manleuana. Ita-boot sira rasik ba haree ona fatin ka? Ami seidauk haree ona fatin ne'e. Sira mak dehan fatin iha tiha ne'ebá ne'e mak atu lori ami ba ne'ebá ne'e. Mas kuandu lori ami ba mak ba fakar de'it rai-luan boot ida ka ba fakar de'it dutu lai laran mós ami lakohi ida. Ne'e ami tenke ser mai fali. Tiha fatin Manleuana. Maka lori ba, lori ami de'it ba fakar de'it dutu laran sira ne'ebá mós ami tenke ser mai fali. Tanba fatin ne'e seguru ba ami, ami tenke ser mai fali. Fatin ida-ne'e uluk señór Monteiro Lombiro mak fó. Fatin ida-ne'e uluk Polísia Monteiro Lombiro mak tau ami ne'e. Ne'e mak ami-nia lista tuan ne'e. Mas ida-ne'e kan munisípiu Dili mak sei responsavel. Ita-boot sira durante ne'e hanesan fó halo lisensa, karta lisensa ruma husi munisípiu Dili ka? Uluk ne'e ne'e dehan atu mai hasai uluk ami ne'e. Ami ne'e rasik maka ba halo karta munisípiu, ami lori ba prezidente. Prezidente dehan hanesan imi-nia moris maka ne'e imi bá fa'an maibé imi-nia fatin limpeza ne'e tenke ser kria. Maka karta ami-nia be, karta ami-nia husi be prezidente ne'e foin daudauk, horibainrua mak sira lori ba tama iha ba be prezidente. Iha prezidente haruka mai fali ministru. Mas ami seidauk rona sira rezultadu. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.